Sorry. Valmis! Kohtadele! Valmis! Ärge jõuvooste kokku! Siin on ju näha keskelt on rajas. Nii, nüüd hakkame siis tegema. Esimene on sepp. Karik on olemas, jah? Ja tüdrukute noore vanusklassi esimene jooks on Margit Sepp ja Karik Karik. Valmis! Sõna jalg kokku! Venna pooleli siis. Järgmine poiste jooks. Kevin Väljaots ja Jarmo Sügaoja. Ja viimane start siis. Sten Veskimäe, Tõnis Sepp. Esimesel on 6 sekki aeg, seda me juba hästi. Ootan, võtan, see on 170 tuli vahel. See on Üks on oli 18. Jalutasid, see ei näinud. Ei, küll, jah. Ma ei tea, mida me... Vaadake, ta meiega ära ei saa.
on kaks soomlast. Kus üks soome naine? Hakkanen. Kohtadele, valmis! Mida ma saan sinna, siis lasen kohe ära. Nii, see on 102. See leid rohkem ei tule. See ei tule ees. Palju neist läheb siis see, kes seda otsustab? Need on veerandfinaalid. Kaheksa minema kõik. Jah, esimene kaheksas, teine seitsmes, kolmas, kuues, neljas, viies. Viimane meeskonna veerandfinaal sõit. Läheb,
ja kolmanda koha peale lähevad kolmanda koha eestlased võitlema. Valmis! Sellised käivaneks on siis poisid noh. Sellus siis kolmas koht. Esid vanem vanuseklass ja võistamas Karl Siim ja Siim Tõlg. Raama versus Napp. Marko Kivirand, stardipositsioonidele vaikselt. Mitte vaikselt, vaid kiiresti.
Kes valgest joonest üle läheb enne vahetuse andmist, see võistus põhjus. Nii nagu... Mis asja? Vahetused tulevad siia poole. Vahetused on siin pool. Üle ei tohi vahetus minna. Tema peab olema kasti sees. Siit saab... Muidugi kavalam tüdruk saab seal pool osta võibolla. Ära! 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129
väike filmimine, pildistamine. Meestest. Kolmanda koha saavutas Karine Kolk ning teine Mari Herman. Veel kord siis suur aplaus kõigile võitjatele. Thank you.
palju õnne . järgmiseks loositakse välja Ericssoni makrovott . ma hakkasin aru , et see oli nagu .